英語学習の時間がやってまいりました。How are you doing, everybody? 皆さんいかがお過ごしでしょうか？ NHK ワールドニュース使いながら私たちの英語力、そして情報力どんどん上げていきましょう。今回はアメリカですね、スーパーボウルの勝利祝勝会でまた銃乱射事件ということで、これが銃社会アメリカ、社会問題ですけれども、このニュースを使いながら一体アメリカで何が起こってしまったのか、英語を学びながらですね、情報力もしっかりと上げていきたいと思います。まず、NHK ワールドニュース、英語字幕ありで確認してニュースのアウトライン、概要を捉えていきましょう。そして次に、しっかりと NHK ワールドキャスターの上手な英語をお手本に私たちも英語原稿を声出しながら音読をして、日本人が一番苦手と言われている英語のスピーキング力アップしながら難しい単語表現、そしてニュースの詳細の意味捉えて英語力と情報力アップしていきましょう。そして3番目は NHK ワールドニュース、今度は字幕なしで見てしっかりと学習した単語表現、そしてニュースの内容、詳細、聞き取れるのかどうか、リスニング力を中心にアップしていきたいと思います。ここまでは英語を学びながらしっかりとこのニュースから情報力アップしますけれども、4番目はそのインプットした情報を今度は自分の言葉で英語を話しながらアウトプットする練習をしていきたいと思います。マイクロソフトの生成 AI を搭載したチャットを使うと無料でいつでも好きなところで好きな場所でまるで人間と英会話をしているような感じでどんどん英語を話す機会を増やしてスピーキング力上げていくことができます。どのように活用しているのかデモンストレーションをしますので動画ぜひ最後までご覧いただいて一緒に英語力、スピーキング力、情報力上げていきましょう。英研究家事チャンネル、英語学習に使えるな、情報も取れるなと思ったらぜひチャンネル登録ボタンのクリック、高評価ボタンのクリックよろしくお願いいたします。それでは早速この NHK ワールドニュース見ながら英語学習、そしてアメリカカンザスシティ、ミズーリで何が起こったのかチェックしていきましょう。Let's get it started. では左側の NHK ワールドニュース、右側の英語原稿ありで見ていきたいと思います。読まれているところこのようにカーソルを合わせていきますので必要な方は参考にしてみてください。字幕がなくても聞き取れそうだ、聞き取り挑戦してみようという方は字幕を無視して左側の NHK ワールドニュースだけ見ていただければいいと思います。それでは行ってみましょう。Let's try to understand the outline of this NHK World News with English subtitles. Let's try it. さあ、それでは字幕ありで見ていきましょう。American football fans in Kansas City, Missouri have been caught up in chaos during a Super Bowl celebration. They were honoring their team for its victory when shots rang out. Police say one person was killed and at least 10 wounded. Thousands of fans had lined the route to cheer on the Kansas City Chiefs. They gathered at the end of the parade for a rally in front of a tourism and transportation hub. They heard shots, then scattered. All of a sudden, people started crushing forward. Everybody started running. There was screaming. We didn't know what was happening, but this day and age, when people run, you run. Police say they took 2 armed people into custody, but they're still investigating. Many fans had gathered to catch a glimpse of the quarterback who led the Chiefs to victory. Patrick Mahomes says he's praying for Kansas City. さあいかがだったでしょうか。また起こってしまったという感じですけれども、銃社会アメリカ、スーパーボウルのですね、祝賀会行われているところで銃乱射事件が起こってしまったということですね。それでは次はですね、今聞いた NHK ワールドキャスターの上手な英語、お手本に私たちもしっかりと原稿を音読しながら難しい単語表現、そしてニュースの詳細見ていきましょう。視聴者の方もですね、声が出せる方は一緒にこの左側の英語、音読をしながらスピーキング力アップ、そして単語表現確認しながら、そして右側の日本語訳でですね、情報力もアップしていきましょう。ではここから音読していきたいと思います。American football fans in Kansas City, Missouri have been caught up in chaos during a Super Bowl celebration. They were honoring their team for its victory when shots rang out.Police say one person was killed and at least 10 wounded. ということで、右側日本語訳ですね。ミズーリ州カンザスシティのアメリカンフットボールファン、スーパーボウルの祝賀会中にですね、祝典中に混乱に巻き込まれたということで、拳銃のショット、鳴り響いた時彼らはチームの勝利を称えていた。
警察は1人が死亡、少なくとも10人が負傷していると発表しているわけですね。本当にアメリカ銃社会、こういうことがですね、毎日のように起こっています。では、単語表現を見ていきましょう。chaos。in chaos というのは混乱ですね。ここは受け身になって、be caught up in chaos。混乱に包まれたということですね。祝賀会が一転混乱に be caught up chaos してしまったということです。そして、honoring というのは称えるですね。they were honoring their team。地元チームですね。それを honoring 称えているとき。victory 勝利ですね。スーパーボールの勝利を称えているとき。そして、shots というのはこれ銃声ですね。rang out 鳴り響いたということです。銃声が鳴り響いたとき、shots rang out したときに honoring していたと。地元チームですね。勝利を祝っていた。そして、一人はですね、死んでしまって、そして少なくとも at least というのは少なくともですね。10人が wounded 怪我をしているということです。さあでは次、ここ見ていきましょう。Thousands of fans had lined the route to cheer on the Kansas City Chiefs. They gathered at the end of the parade for a rally in front of a tourism and transportation hub. They had shots, then scattered. ということで、勝利をしたカンザスシティのチーフスというチームを応援するために何千人ものファンが沿道に並んでいたということですね。映像にも映ってました。パレードの終わりに集まって観光と交通の中心地の前で集会を行った、セレブレーションをしてたわけですね。祝賀会をやっていたと。そしたら銃声が鳴り響いて、scattered、散り散りになったということですね。一斉に逃げ惑ったということです。では、ここ単語表現。line。これは名詞で線という意味がありますけども、動詞でもですね、線上に並ぶという意味ですね。fines had lined。線上に並んでいた、ルート上に並んでいた。cheer というのはですね、応援する。その優勝したカンザスシティチーフスをですね、応援する。声援を送るためですね、cheer。並んでいたということです。そして、in front of よく出てきますね。何々の前に。towards、そして transportation hub ですね。交差点、ツアリズムの前に並んでいたですね。そしたら、they heard というのは here の過去形ですね。shots、銃声を聞いて、そして then scattered。scattered というのはチリチリになるんですから、銃声を聞いてみんなが一斉に what と scattered、チリチリになったということです。それでは次、音読をしながら悩めていきましょう。ここはですね、現場にいていた女性の方がこう言ってましたね。All of a sudden, people started crashing forward. Everybody started running. They were screaming. They didn't know what was happening. But this day and age, when people run, you run. ということで、突然、人々が前方に押し寄せ始めた。みんなが走り始めました。悲鳴が上がった。何が起こっているのかわからなかった。しかし、今の時代、人々が走るとみんな走るということで、もうアメリカ、何かがあれば人がわっと動き出して、それが一斉に、連覇するというか、伝播するわけですね。ですから誰かが走り出せば今の時代、走るしかないと、逃げるしかない。それぐらい、銃ですね。1日前か2日前にニューヨークでも発砲事件がありました。さあでは、単語表現を見ていきましょう。これ、all of a sudden。これよく出てきますね。日常会話でも使えると思います。all of a sudden。突然ですね。People started crashing forward. 人々がですね、前方に crashing、押し寄せるという表現ですね。crashing forward。押し寄せ始めた。そして全員がですね、started running、走り始めた。そして screaming、叫び声もあると。screaming、叫んでる人たちもいたけども、we didn't know what was happening。これもですね、日常会話で使えるので、丸ごと覚えるといいと思います。We didn't know 知らなかった、わからなかった。What was happening 何が起こっていたのか、We didn't know 知らなかった、わからなかったですね。We didn't know what was happening 何度も声に出して、スラスラっと言えるように練習しておきましょう。We didn't know what was happening. We didn't know what was happening ですね。何が起こったのかわからなかった。But しかし、this day and age この表現も丸々覚えておきましょう。今のご時世ですね。今の時代。This day and age. 今の時代。When people run, you run.
人々が逃げ始めると、みんな一斉に逃げる。あなたも走る。ということですね。さあ、では次見ていきましょう。Police say they took 2 armed people into custody, but they're still investigating. Many fans had gathered to catch a glimpse of a quarterback who led the Chiefs to victory. Patrick Mahomes says he's praying for Kansas City. ということで、警察、武装した2人を拘束したと発表しているけれども、まだ捜査を続けていると。このチーフスというチームを勝利に導いたクォーターバック、A glimpse of 一目見ようと多くのファンが集まっていたけれども、こんなことになってしまって、そのパトリック・マホームズという方は、カンザスシティのために、祈っている、pray ですね。pray。これ R ですね。praying。祈っていると語ったということで、勝利の祝賀会に一転、拳銃発砲事件によって悲劇の現場に変わってしまうという、アメリカではよくあるといえば語弊があるかもしれませんけど、本当によく起こる銃社会アメリカの大問題ですね。さあでは単語表現を見ていきましょう。armed people というのは武装した人ですね。武器を持った人。armed people。into custody というのは拘束ですね。拘束。into custody。investigating というのは調査をしているというところですね。そして、catch a glimpse of この表現も丸々覚えておきたいですけども、catch a glimpse of で一目見ようとですね、一目見るですね、catch a glimpse of。a glimpse of で一目ですから、catch a glimpse of で一目見ようと多くの人が集まっていた。誰を見ようか、アメリカンフットボールのクォーターバックですね、スター選手を見ようと集まっていたところ、そこで発砲事件が起こった。この P-R-A-Y の pray はですね、RL の発音、日本人にとっては難しいですけども、pray というのは祈るという意味ですね。さあでは、しっかりと英語と日本語でカンザスシティで何が起こってしまったのか、このアメリカ銃社会の問題、またこういう事件が起こってしまったということをしっかりと理解できたと思いますので、私たちもですね、アメリカ、銃社会であることを忘れてはいけないと思います。行くことがあってもこういう人が集まるところというのはですね、こういった発砲事件が起こりやすいので、本当に、自分の身は自分で守るという意識をしっかり持ってですね、できるだけ行かない、集まらないようにしておいた方がいいかもしれないなと思いました。さあでは、次はですね、3番目。字幕なしでしっかりと聞き取れるのかどうか。学習した単語表現、そしてニュースの詳細の意味しっかりとリスニングできるのか、字幕なしでもう一度 NHK ワールドニュース見てみましょう。Let's try to understand every details of this NHK World News without English subtitles. Let's try to understand it only listening English. Let's try it. それでは字幕なしで見てみましょう。American football fans in Kansas City, Missouri have been caught up in chaos during a Super Bowl celebration. They were honoring their team for its victory when shots rang out. Police say one person was killed and at least 10 wounded. Thousands of fans had lined the route to cheer on the Kansas City Chiefs. They gathered at the end of the parade for a rally in front of a tourism and transportation hub. They heard shots, then scattered. All of a sudden, people started crushing forward. Everybody started running. There was screaming. We didn't know what was happening, but this day and age, when people run, you run. Police say they took 2 armed people into custody, but they're still investigating. Many fans had gathered to catch a glimpse of the quarterback who led the Chiefs to victory. Patrick Mahomes says he's praying for Kansas City. さあ、いかがだったでしょうか。字幕なしでもう一度 NHK ワールドニュース見てみましたけれども、しっかりと聞き取れましたでしょうか。聞き逃したな、聞き取れなかったなという方は動画前に戻って何度も聞いて、自分の耳をしっかりと英語の発音、リズム、スピード、アクセント、イントネーションなどに慣らしてですね、リスニング力アップしながら新しい単語表現をしっかりと覚えて、情報力もアップしていきましょう。さあ、英語を学びながらここまでしっかりと情報力アップできたと思いますので、次は4番目。自分の英語で話しながら入手した、インプットした情報をアウトプットする練習、スピーキングしながら練習していきたいと思います。
この練習、マイクロソフトの生成 AI を使うと、無料でいつでも好きな時に好きな場所で練習ができて、これを継続的に練習することによって、日本人が苦手と言われている英語のスピーキング力、どんどん上げていくことができますので、皆さんもいいなと思ったらぜひ挑戦してみてください。それでは、どのようにですね、チャットを活用して私がスピーチ練習をしているのか、今からデモンストレーションしたいと思います。使うのは、今画面に映ったマイクロソフト Bing のコーパイロットというチャットですね。これを使っていきたいと思います。話し始める前に2つ注意点があって、まず1つ目は、言語設定をですね、今画面見ていただいたらわかるように、日本語ではなくて、英語に設定しています。英語で話しかけて、英語でやり取りしますので、言語設定は英語にするようにしましょう。これがまず1つ目。そして2つ目は、この Use Microphone というボタンを押して、英語で話しかけますけれども、どうしても考えながら話すと間ができてしまいます。間ができると、このチャット、スピーチが終わったと勘違いして、聞き取りを強制的にストップしてしまいますので、例えば、well とかですね、I'm thinking about というような感じで、声を出しながら、つなぎ言葉を入れながらですね、スピーチすると最後まで聞き取ってくれると思います。注意するのはこの2つぐらいで、あとはですね、しっかりとニュースから得た情報。ニュースだけでは、ニュース興味がないという方は他の、趣味とかですね、いろんな料理とか文化とか何でもいいんですけども、英語で話しかけると、このチャットは生成 AI を搭載しているので、関連する内容ですね。しっかりと英語のスピーキングとライティングで返してきてくれますので、スピーキング相手のベストパートナーになってくれると思います。それでは、今から NHK ワールドニュースから得た情報をもとにですね、このチャットと英会話をするところをデモンストレーションしたいと思いますので、参考にしてみてください。Let's practice speaking in English. では、行ってみたいと思います。Hi Bing, good morning. How are you doing today? I'm Japanese. I've tried to improve my speaking ability in English. As a part of my practice, I'd like to share latest news I got from NHK World Japan by speaking in English with you. Are you ready to hear my speech? Good morning. I'm doing well, thank you. I'm excited to hear your speech. Please go ahead and share the latest news from NHK World Japan. All right, thank you very much for your reply. The latest news I got is about gun crime just happened in United States, Missouri. People gathered to celebrate their team of American Super Bowl football. But that celebrations turned into chaos by the gun crimes. According to NHK World News Japan, more than 1,000 people gathered at the city center to celebrate their team. But some people started shooting, and many people ran out and tried to escape, and the area turned into a chaos. According to the police, at least one people was confirmed dead, and at least more than 10 people were wounded. So I guess this is one of biggest social problem in United States, because United States is a country of gun. Because I think, this is my guessing as a Japanese, I think almost all American people, especially adults, have their own guns. And this kind of crimes and incidents happened almost every day. Thank you for sharing the news. It's indeed a tragic incident. Gun violence is a significant issue in the United States, and it affects many lives. Let's take a closer look at some data related to gun deaths in the U.S. Total gun deaths in 2021. In 2021, 48,830 people died from gun-related injuries in the U.S. This includes both gun murders and gun suicides, as well as other less common types of gun-related deaths.
54% of these deaths were suicides, 26,328, while 43% were murders, 20,958. Firearms and murders. 81% of all U.S. murders in 2021 involved a firearm, marking the highest percentage since at least 1968. Gun violence affects communities across the country, and it's a complex issue with multiple contributing factors. Rising gun deaths during the pandemic. The record 48,830 total gun deaths in 2021 reflect a 23% increase since 2019, before the onset of the coronavirus pandemic. Gun murders increased sharply during the pandemic, rising by 45% between 2019 and 2021, while gun suicides rose by 10% during the same period. Impact on children and teens. Gun deaths among children and teens under 18 rose by 50% in just 2 years, from 1,732 in 2019 to 2,590 in 2021. This underscores the urgency of addressing gun violence and promoting safety measures. Gun violence is a multifaceted issue, and efforts to reduce it involve a combination of policy changes, community engagement, and public awareness. It's essential to continue discussing and seeking solutions to prevent such tragedies. All right, thank you very much for your valuable and additional and deep knowledge related to the American gun society. I understood some part of your explanation. One is gun crimes has been increased year on year, so it is actually a tragic situation. For Japanese people, as you may know, Japan is one of the safest countries, and the ordinary people cannot own guns according to the Japanese regulations and laws. But on the other hand, I can guess that American people with American citizenships can easily buy guns at the supermarket or like that. So for Japanese people, at least for myself, I cannot believe that kind of things. So is there any background why American people can easily buy guns? Certainly. The issue of gun ownership and access in the United States is complex and deeply ingrained in American society. Let me provide some insights into why it's relatively easy for Americans to buy guns. Second Amendment and cultural factors. The Second Amendment to the United States Constitution guarantees the right to bear arms. This constitutional provision has shaped American culture and legal norms around gun ownership. Cultural factors play a significant role. Guns have historical and symbolic importance in American identity, dating back to the country's founding. The idea of self-reliance, frontier spirit, and individualism contributes to a strong gun culture. Lenient gun laws. The U.S. has lenient gun laws compared to many other countries. These laws vary by state, but in general, they allow for relatively easy access to firearms. Background checks are required for gun purchases from licensed dealers, but private sales, such as at gun shows or between individuals, often bypass these checks. Minimum age requirements vary by state, but in most cases, individuals aged 18 or older can purchase long guns, rifles, and shotguns, while handguns require buyers to be 21 or older. Proliferation of gun shops. There is no shortage of gun shops in the U.S. They exist in various forms, from family-run stores to large retailers like Walmart. Gun shows provide another avenue for buying firearms, often with less stringent regulations. Diverse reasons for gun ownership. Personal protection is the primary reason cited by gun owners. Many Americans believe that owning a gun makes them feel safer. Other reasons include hunting, sport shooting, collecting, and employment such as law enforcement or security roles. Political and lobbying influence. Gun rights advocacy groups such as the National Rifle Association (NRA) have significant political influence. They advocate for gun rights and resist stricter regulations. The lobbying power of these groups affects legislation and public discourse. Historical context and tradition. The U.S. has a long history of gun ownership dating back to colonial times. Firearms were essential for self-defense, hunting, and settling the frontier. This historical context contributes to the prevailing attitudes toward guns.
Public opinion and policy debates. Public opinion on gun control is divided. While some Americans advocate for stricter regulations, others fiercely defend their right to own firearms. Policymakers grapple with balancing individual rights and public safety. Proposals for gun control face challenges due to political polarization. In summary, the combination of constitutional rights, cultural factors, lenient laws, and historical context contributes to the ease of gun access in the U.S. It's essential to continue discussing this issue and seeking solutions to prevent gun violence while respecting individual rights. All right, thank you very much for your deep knowledge about society, constitutional rights in United States of America to possess guns privately. I could understand what you explained and the difference between each nations, for example, between America and Japan. So, according to your explanation, I can guess that there will be no days when American people have guns. So it is impossible for American people to stop buying guns because it's coming from constitutional rights and their ideas to protect themselves first by possessing guns. All right, it was a very fun time to have this kind of deep knowledge conversations, such as cultural differences between America and Japan. Thank you for your time, and it was great time for me as well. You're very welcome. I'm glad we had this insightful conversation about cultural differences between America and Japan. It's fascinating to explore how societies approach issues like gun ownership from distinct perspectives. While the constitutional rights and cultural context in the U.S. contribute to the prevalence of guns, it's essential to continue discussing safety, regulation, and public well-being. Thank you for sharing your thoughts, and I appreciate your time as well. If you ever want to discuss more topics or have any other questions, feel free to reach out. Have a wonderful day. Thank you very much. I said conclusion speech, but I'd like to final question. It might be possible Donald Trump would become next year's president. So finally, could you tell me his stance about possessing guns? Is he in favor of possessing guns? Certainly. Former President Donald Trump has consistently expressed strong support for the Second Amendment and the right of Americans to own firearms. Here are some key points regarding his stance on gun rights. Pro-Second Amendment president. During his presidency, Trump often emphasized that he was the most pro-gun, pro-Second Amendment president the U.S. had ever seen. He positioned himself as a champion of gun owners' rights. Opposition to bans. Trump has consistently advocated against banning specific types of guns or restricting magazine sizes. He views such bans as ineffective and has called them a total failure. Assault weapons and waiting periods. In the past, Trump expressed varying views on gun control. For instance, in his 2000 book, The America We Deserve, he wrote, "I generally oppose gun control, but I support the ban on assault weapons and I also support a slightly longer waiting period to purchase a gun." However, his position evolved over time, and he later emphasized mental health and cultural factors as more critical issues related to gun violence. Support for the NRA. Trump has consistently aligned himself with the National Rifle Association (NRA) and its mission. At the 2023 NRA annual meeting, he pledged to defend and expand gun owners' rights, emphasizing that gun violence was not a gun problem, but rather a combination of mental health, social, cultural, and spiritual factors. Political context. It's essential to consider that Trump's stance on gun rights is also influenced by political dynamics and the Republican base. The NRA remains a powerful force in Republican primaries, and candidates often seek its favor by emphasizing their commitment to gun rights. In summary, Trump's position aligns with a strong defense of the Second Amendment and a reluctance to impose restrictions on gun ownership. However, as with any political figure, his views may evolve over time, and it's essential to stay informed about any changes or nuances in his stance. さあ、こんな感じで、
英会話デモンストレーションしてみましたけれども、このマイクロソフトのコパイロットチャットを使うと、今やったようにですね、まるで人間とあるトピックについてディスカッションしているような感じで、たくさん英語を話してですね、英語を聞いて、英語を見て、どんどん会話が弾んでいくんではないでしょうか。英会話学校に行ったりですね、お友達を作るというのもいいと思いますけれども、時間の制約であったり、お金がかかったりしますけども、このチャットだと無料で、いつでも好きな時に好きな場所で、インターネットとパソコンさえあればできますので、非常にいい英会話のレッスンができると思います。皆さんもいいなと思ったら、ぜひですね、やってみてください。さあ、いかがだったでしょうか？今回の時事ニュースで英語学習。NHK ワールドニュースを使いましたけれども、スーパーボール、勝利祝勝会で、なんと、また、銃社会アメリカのマイナスの部分ですね。銃乱射事件が起こってしまって、少なくとも1人の方が亡くなって10人以上が怪我をしている。お祝いのですね、席でそういうことが起こると、一気にケアスですね。大混乱に陥ったという、こういうニュースでした。そして、チャットと会話をしながらですね、なぜアメリカにこんだけ銃が、蔓延しているのか、人々がそんなに軽々しく銃を変えるのかっていうのはですね、基本的には constitutional rights という言葉が出てきましたけど、憲法の権利としてですね、銃を持つことを保障されているというようなこともチャットから学びました。いかがだったでしょうか？今回の AK 級価値チャンネル。いいなと思ったら、ぜひチャンネル登録、そして高評価ボタン、クリックしていただいて、他の英語力アップ、情報力アップのビデオもぜひご覧ください。Thank you very much for watching my video till the end. I hope you will check my next video as well. Thank you for watching till the end. Have a good day. Goodbye.